Ngathi khona into engathi ndiyibona. Awu nongoma khona into endiyibonayo. Kudala usokola, kudala bekhuluma ngawe, khona into endiyibonayo. Andazi uzele ntoni namhlanje, kodwa uYehova uthi manditsho khona into endiyibonayo. Ayikho nkulu yona kodwa ishintshile isimo. Nongoma kwaShilo Natali, khona into endiyibonayo. Resurrection power, khona into endiyibonayo. Ilifu lingangesandla, ilifu phezu komzi wakho, phezu kwabantwana bakho. Nalilifu ungabe sanikezela, nalilifu nongoma ungabe sanikezela, fundiswa nasebandleni lakho, nalilifu abantu bakho bayagula ungabe sanikezela, nalilifu. The Bible says, well, Elijah, I want you to begin to understand a text ibalekile uthi Elijah ngiyacela ke mfowethu ukuthi ulibona ilifu lingangesandla cela xa uphuma apha ugijime ucele Ahab alungise inqola thethe naye xa ufika kweAhab ungathethi ngelifu xa ufika kweAhab ungathethi ngesandla uthi mfuliyeza xa ufika kweAhab awuthethi ngalifts awuthethi